Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 5 tarík Októbar 2024, aijjar hóboror surhí. Malaysiar Prime Minister sófor Bangladec. UN Security Councilor aros Israel Iran larái bon goríbar. Arkan State hána fina Rohingyar biyaramor mukabelar mot. Iran Saudi Arabor boitók muúmikká larái mamela hól goríbar. Raciar presidentor elan, decóttará militarit cámil óibar. Indonesiar hókumotor toiyari Bormar mamela hól goríbar boitók. Rohingyar fuaindor kamiyabi Amerikanar hókumotor ham. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim Bangladecor rajdán Dhakar modé aziya sófor goijjé dé ibár modé Bangladecor hókumotor toittar Prime Minister Doktor Muhammad Yunus edde héndilla Bangladecor hókumotor President Shahabuddinor torfóttun híbare becá-becí kúcir sáte mubarek gorí ar híbare airportottún gosí loiyé. Aró fúañti óna héndilla 11 bosór baade Malaysiar hókumotor torfóttun Bangladecót sófor goijjé dé ibár modé Bangladecór decóttolla ekkán becá-becí kúcir hotá buli yó presidentor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti óna. Bangladec edde Malaysiar bútore muúmikká totaaluk bála rakí ham hóros gorí zaibou dé yíanor fúañti óna. Héndilla Bormar hókumotor zulúm hái Bangladecót foóñsai dé héndilla Rohingyar mamelaré hól goríbolla dé 2025 modé ASEAN decór sóddar hísafe Malaysiar torfóttun zimma loi zaibou dé yíanor uore yó kúcir mubarek zanai óna. Bormar dé héndilla Rohingyar mamelaré hól goríbolla buli muúmikká Bangladec edde Malaysiaye kucícot tákibou buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladec riport. Middle East sairgán decór modé ducmoni torikan híyan larái ókkol solédde iínoré zoldi bon gorí zaibolla buli UN Security Councilor modé 10 decór membar miliyóna aziya elan goijjé dé yíanor fúañti óna. Russia, China, UN or chief, America edde British hókumotor torfóttu yó muúmikká héndilla Israel, Palestine, Lebanon, Iran or dé Middle Eastor bútore becá-becí din bodin larái hálot bari aiyé dé yíanor fúañti óna. Héndilla kúnakúni ducmoni torika loi dé asé hámla ókkol gorí aiyé dé iínoré zoldi bon goríbolla dé yíanor uore UN Secretary General Mister Antonio Guterres edde UN Security Councilor daittor hóttun hosúr bon diyé dé yíanor fúañti óna. Muúmikká zoldi laráire rukiyéna duniyar ain kanunoré mani zaibolla buli UN Security Councilor torfóttun foila bare cúrur modé miliyéna hókum goijjé dé yíanor fúañti óna. Héndilla decór bútore ain kanun maniyéna becá-becí luksán óiye dé hínor modé insaniyotor modot foóñsaibolla dé zoldi larái bon goríbolla buli Israel, Palestine, héndilla Lebanon, héndilla Iranoré yó aros goijjé. Yían óiye dé UN riport. Myanmar Arakan State Pauktaw IDP kemor elakar modé Rohingya ókkolottún diarrhea dé galamani biyaramor zoriya 20 zon hañsé foijjonto Rohingyar moot óiye. Héndilla fottí din Rohingya ókkolor diarrhea biyaramor zoriya gura fuain edde héndilla youth ókkolor zan ókkol hári zargói buli yó ferecanir sáte Arkan Times modé Pauktaw elakar maincé aros goijjé dé yíanor fúañti óna. Héçe dabai ocúd edde hána fina edde héndilla duniyar WFP edde NGO edde insaniyotor modot goríya notónor zoriya Rohingya ókkolottún biyaramor edde hána loi edde táka loi becá-becí muckilótor mukabela gorá foredde yíanor fúañti óna. Héndilla doriyar sáidor modé mas mariyéna fet fala goitté dé héndilla Rohingya ókkoloré military councilor torfóttun azare bon gorí rakí héndilla Rohingya 17 zonor uore foijjonto militaryye dóri loi giyé dé hítara aij foijjonto honó hóbor nofadde yíanor fúañti óna. Héndilla Arakan Stateor bútore Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung, Aikkaf edde Pauktaw, Ponache, héndilla aró becá-becí cóor ókkolot becá-becí biyaram loi duk far. Yían óiye dé Myanmar riport. Iranor hókumotor president Masoudor torfóttun Kingdom Saudi Arab modé sófor goijjé dé ibá Kingdom Saudi Arabor hókumotor bacá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud edde Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman edde Saudi Foreign Minister Prince Faisal bin Farhan loi mocora goijjé dé ibár modé Saudi Arab edde Iran loiyóna muúmikká cántir torof mabelaré Middle East or bútore soledde perecani yíanoré hól gorí zaibolla de Saudi Arabor Foreign Minister or torfóttu héndilla Falastin edde Israelor duniya state or mabelaré muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla de héndilla Falastin Gaza edde Israelor torfóttun genocide ókkol gorí aiyé dé mabela yíanor uore Qataror President Sheikh Tamim bin Hamad or torfóttuno becá beci Israelor hókumotor edde duniyar hañsé mabela inoré zoldi genocide rukíbolla aros goijjé. Iranor hókumotor supreme zimmadar Mister Ali torfóttun Iranor rajdán Tehranor modé aziya faisala goijjé dé ibár modé Iran fissá no zaiyóna muúmikká Israeloré hámla gorí zaibo buliyó aziya decóitta ókkoloré húciyari diyé. Yián óiye dé Middle East Report. Russiar hókumotor zimmadar President Putinor torfóttun héndilla Ukraine loi larái soledde ibár modé 3 bosóror bútore becá beci mukabela gorá foredde hálot loiyóna Russiar torfóttun muúmikká becá beci military larái takotoré barái zaibolla buli aziya elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna Russiar bútore héndilla hókumotor mabela loiyóna dhoóñr dhoóñr moddima loi mukabela gorá foredde héndilla manúic ókkol muúmikká Russiar military modé cámil ódde óile hítararé ain kanun fas goréna muúmikká hítarar mabelaré maf diya zaibo buli hoi President or torfóttun aziya sain gorí elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna héndilla gura bura dhoóñr cóñr muúmikká beggíne hátiyar dóriyóna dase laráire muúmikká mozbutor sáñte goríbolla de decóitta ókkoloré military modé cámil óibolla dawot diyé dé yíanor fúañtiyóna muúmikká laráire furaiyóna zedún manúic ókkol héndilla kanun loiyóna becá beci moddima loi mukabela gorá foijjé hítarar mabelaré sáf gorí dase azad gorí dibo dé yíanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé Russiar torfóttun lakór uore foijjonto military baráibolla buli faisala loiyé. Yián óiye dé Russiar report. ASEAN decór boithókor age Indonesiar President Prabowo torfóttun muúmikká Bormar mabelaré miliyóna Indonesiar rajdán Jakartar modé miliyóna hól gorí zaibolla buli Indonesiar hókumotor ambassador torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna Bormar mabelaré hól gorí zaibolla buli Indonesiar torfóttun boithókot mocora goríbo dé héçe dec tákibo dé Indonesia, ASEAN, Europe Union edde, UN edde, héndilla Bormar bútore hátiyar dóijjore dhaiyó uçíbo dé yíanor fúañtiyóna RSA r torfóttun Bormar military council ókkoloré uiththó nodibo buliyó nam nohoiya Indonesiar ambassador ekzone elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar military ókkolor uore ASEAN decór fañssán corotor uore mabelaré hól gorí zaibolla buli mocora gorí zaibo dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla boithókot mocora gorí zaibo dé ibár modé Bormar military ye power kuf gorí decóittar uore zulum ókkol gorí aiyé dé héndilla military ókkolor uore action loi zaibolla buli Indonesia, Malaysia, Philippine or torfóttun kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Indonesiar report. Myanmar Arakan State or bútottun Bormar zalem hókumotor genocide hoi dec bidecót Amerikanot foóñsai dé héndilla Rohingyar youth, Rohingyar fuain ókkol becá beci uorot tákar elómor degree hásil goríyóna héndilla Amerikanor hókumotor fulic edde héndilla military ókkolor héndilla becá beci technical or sóri ókkol, ham ókkol hásil gorí faijjé dé yián Rohingyalla buli becá beci kúcir edde ar proud feel goré dé héndilla ekkán mabela boni aiccé. Héndilla aziya dinor modé ek góror bútottun tin bái ekkuare uorot tákar fulicor modé hásil gorí faijjé dé hítarar nam dóijje dé Mister Ismail Habib, Mister Abdul Shakkur, Mister Muhammad Shah Alam, héndilla aró Rohingyar youth ókkol Amerikanor bútore asé dé military dé héndilla becá beci hókumotor position or modé ham ókkol loiyóna muúmikká Rohingya ókkolor dé Amerikanoré solibólla becá beci kucíc gorí aiyé dé yián ekkán Rohingyalla ekkán kúcir hotá. Héndilla Arkanor bútottun genocide háiyona Amerikanor modé zaiyóna elóm fori Rohingyar namoré tarifore raikké dé yián becá beci kúcir mubarek. Yián óiye dé USA Rohingya report. Arakan Times torfóttun hóbor soóiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.